Haleluya. Akubuze sejawayithi kumnandi balapha. Kumnandi balapha. Noba ukeva kumnandi. Uhlelele ikhiko noba ukeva kumnandi. Kumnandi noba ukayiva lonto. Noba ukayiva lonto. Mnandi ayivi ngathi ukholile mnandi. Izo yami ifika. Izami ifike yami. Haleluya. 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 Oh Father. Okay, cebo ngize nikhuleke ngosifuna iqale nizibone kwiprogram ba nizonza njani. Inkonzo izongapha kanjani. So ufuna ngiqale ngikhuphe iprogram ke obingathi nikhulekanga. Haleluya. Haleluya. Jesu. Kweyami impilo ndizange ngambona ofana noJesu. Khanda hlangana noJesu bakhuza bo. Oh. Khanda hlangana noJesu. Oyena abantu bakhuza. Khanda hlangana noJesu zange ngibone uMthixo.
ngambona nje nguye yedwa. Hallelujah. Ngambona nguye yedwa la impilo yami futhi ngambona nje ukuthi hey asoziphinda bekhona ohlele niphatha kakuhle kanje. Oniphatha kohlobo. Ingxaki ndahlala noJesu wazalwa uNkombami bububi kakhulu. Sendingayazi into abandigcinelwe ntoni nguThixo emhlabeni. Hallelujah. Yazi xa ufika ukufikelele kwezomeko zinjalo ufikelele into ba hey ingase ungabikho emhlabathini. So into ebaleleyo yokubana into ba ubhetele ubhubhe uvela ubone lo nto bomba ibhedi ngase ndimke emhlabeni. Ngoba seyazi into endiphilela xa ufikelele kulo meko ukuthi xa uhlangene nalo Yesu ke uthethe ngohlobo nithetha ngoba akasekho ufana noJesu. Amen. Empilweni yami onophinda ayibambe uMthixo ngoba futhi akekho njengaye. Uthi umhlabelele kubo bonke uThixo akekho njengaye. Hallelujah. Emvempelo besilapha ke sisenza inkonzo siqhubeka khona idonge besilapha elalini besizibambile sasiphela. Lesikhwela idonge. Lesikhwela intoni lezi. Lesikhwela idonge. Bekhwele mina ke kuthiwa nisendaweni kaJesu ngihukelwa idonge. Hallelujah. Inyani le. Inyani le mamzo. Umamzo uthi ndiyaxoxa. Ngiyamfaka nifile. Okay. Hayi esikhwele besifunde ilizwi elithoyo. Esifunde intoni? Ilizwi elithoyo kulevephelele. Elithi uYesu ungene eJerusalema ekhwele iesile. Hallelujah. Hallelujah. Abantu bakwawena buyokuzalwa bedibene ngokudla idini lenqwalo kanye idini lenkabe enkomo kanye lephokwe. Wena ungangeni apho ngoba wena utsheli kaJesu lodwa. Utsheli kaJesu lodwa. Igazi lakhe lodwa. Wathatha ke uJesu. Aba besitya uYesu wathatha isonka wabulela wasiqhekeza wabanika abafundi bakhe. Wathatha isonka uJesu waqhekeza. Wathi thathani nitye ngumzimba wami. Wathi uJesu thathani nidle umzimba wami. Wathatha qhekeza uJesu senguye usaphinda usesenyameni. Bathi uthi thathani nidle umzimba wami. Nidle umzimba wami. Yena usisonga sobomu utshilo kuJohane. Wathi ndimi isonga sobomu. Ngoba namhlanje uthi singusi uthatha isonga asiqhekeze athi thathani nidle umzimba wami. Waphulwa. Verse number 27. Wathatha nendebe wabulela wabanika wathi selani kuyo nonke kuba ligazi lami eli elisiqinisekiso somnqophiso. Igazi lami eli lisisiqinisekiso somnqophiso. Eliphalazelwa abaninzi. Laphalazelwa thina sonke. Ukuze baxolelwe izono. Ukuze sixolelwe izono. Ndithi kuni andiyikuphinda ndisele kwincindi yediliya. Asiphinda sisele kwincindi yediliya. Incindi yediliya yayingumzekelo wegazi likaYesu. Isonka yayingumzekelo womzimba kaJesu. Ukuthi thina njengoba sizamamkela kwelixesha uYesu engekho ngalo simamkela thina siwuthe umzimba wakhe ngokokholo. Siwuthe umzimba wakhe ngokokholo. Silisele negazi lakhe ngokokholo. Sengasayi kuphinda yena engasayi kuphinda yena kasekho ngoba njengoba elapha njena ngoba ubusuku ezakwenzeka kuzakwenzeka ethetha lo msebenzi kuzakwenzeka lo msebenzi wokutya igazi lakhe lo msebenzi wokuqhekeza esisonga ngomso uyemka lixesha lilanga lakhe lokugqibela apha ezantsi emhlabeni ukuba ezakumka emka ezawuphinda abuye ebuya ngezolanda ibandla lakhe abo bebesele indebe yaze yabaxolelwa izono ngoba umnqophiso igazi likaYesu lizositshwina lisitshwinela emnqophisweni omtsha. Hallelujah. Hallelujah. Nasemalanga ebusuku njena uPawulos ekayithetha ngobusuku eyayizawubethelelwa ngayo inkosi uYesu eyayizawubethelelwa ngayo inkosi uYesu sayithabatha indebe
le ndebe yile yanamhlanje, le ndebe yile yanamhlanje. Namhlanje lento funeka siyenzile ngoba uJehova usenenceba ngempilo yami, uJehova usenenceba ngempilo yakho, uSomandla usenenceba ngoba ube khona kule conference ukuze nawe uzongena etshwineni legazi likaYesu, igazi elikusibamba lisibeke emnqophisweni omtsha ukuze sixolele izono zethu singaphinde sibuye sone, ukuze ngelo langa athaza ubuya ngalo uJesu ibe lilanga lezolanda ibandla lakhe apho sizawufumaneka thina singazuphinde sizijobhe, singazuphinde sizijobhe ngoba naye uthi akazuphinde sizijobhe ngalo mdiliyi, naye uthi uthilo wathi akazuphinde sizijobhe ngalo mdiliyi. Nathi ngamanye amagama uyasiyala ukuba singaphinde sizijobhe ngalento, singaphinde sizijobhe ngezi zinto senziwa apha phandle. Sizashanga lokholo ngoba kuzobe kungekho omnye umuntu ozobe sijobha ngezi zinto, ozobe sinika ezi zinto ukubona ngokomzekelo obonakalayo. Haleluya. Ngoba thina siyakholwa ngoba sizothandaza, sizokholwa ngoba siyathandaza ngoku njengoba sizothandaza nje. Nawe namhlanje funeka udle igazi likaYesu, nawe namhlanje funeka uzixelele igazi likaYesu, ulizisa apha ngaphambili sonke sigqibe enhlizweni yakho ukuthi isigqibo sami ndisithathayo ndisithathele impilo yami, isigqibo sami ndisithathayo ndisithathele impilo yami, andisithathele ijomi yami, andisithathele bhuti wami, tata, mama, sisi wami, ndisithathele impilo yami ngoba ngelinye ilanga ndifuna ukuhlala noJesu. uYesu ndifuna xa ezolanda ibandla lakhe alilanda ibandla lakhe nami ndingashiyeki ngoba ndingenile emnqophisweni omtsha. Eli gazi likaYesu lizoxolela izono. Kambe usenesono esisenhlizweni yakho ebesingekaxoleleki, kodwa nxa uthatha isigqibo namhlanje eso sono usenenceba ukuba ishunyayelwe le ntente, kushunyayelwe le vezi ukuze kuzoncedakala wena ngoba isiwoko sikhona, izulu likhona. Abangene ezulwini abanesono, abangaxolelwanga zono, abangene ezulwini abangaxolelwanga zono, isabelo sabo sisiwoko. Namhlanje wayezosindisa mna nawe uYesu. Asiphakame sime ngenyawo, siphakame sime ngenyawo. Kuba kwakho uma ngenyawo bethathe nenhliziyo yakho, ungamdisappoint uYesu ngoba inceba yakhe isahleli phezu kwenhloko yakho, inceba kaJesu isahleli phezu kobomi bakho, inceba kaYesu isahleli phezu kobomi bakho, sahleli phezu kobomi bakho, inceba yakhe sahleli nawe. Namhlanje udala ukuthatha izigqibo zokwenza izinto, kodwa xa uthatha isigqibo sothi nami ndiyeza ndizosela ndizoqhekeza lesi songa singulo mzimba kwaJesu waphulelwe abaninji, ngizosela le ndebe kaJesu. Haleluya. Yona iphalale ngenxa yobomi bami, yaphalala ngenxa yobomi bakho. Senokwenzeka iPhasika yakho yokugqibela lena, ayisenokwenzeka iPhasika yakho yokugqibela, but xa uthathe istep kuleni iPhasika, le Phasika yona iza kunceda ikufake phakathi ezulwini. Xa uthatha isigqibo sokwamkela uYesu okanye sokusela igazi likaYesu sixolele izono zakho, yona ndawo izakuthatha ikubeka ezulwini. Xa ungasithathanga isigqibo nokunametha usifa ngendlela iBhayibhile ithi kusisono ukuba nenkani. Nxa usizanga phambili ungasithathi isigqibo, ubomi buzophalala, ubomi bakho bodwa buzophalala. Phakamisa izingalo zakho sithandaza, phakamisa izingalo zakho sithandaza. Nawe namhlanje enhlizweni yakho ngasithatha isigqibo. Isigqibo sithathwa ngumuntu, nguwe osazi isazela senhliziyo yakho, nguwe osaziyo isigqibo senhlizweni yakho. Inhliziyo yeyakho, inhliziyo ayoyami ngingumfundisi, eyakho yeyakho, eyami yeyami. Nawe namhlanje phakamisa izingalo zakho njengophakamisa izingalo zakho, uzixhelele enhliziyweni yakho ulilungelo lokuba uye. Ngiyafuna ngithatha isigqibo, abathatha isigqibo balandela uJesu. Asekutshiwo kathi abazilandeli izinto ezenziwa lihlabathi, asenze ngoba ihlabathi lisenza, silandela uYesu lona namhlanje
abafundi bakhe bathi belandela yena, balangazelela yena, balangazela ngoba besiva ifuthe, esiva amandla, belangazelela yena ngoba bebone uncedo, belangazelela uyokuhlala naye, bahlangalangazelela uyokuhlala naye. Inhliziyo zabo ngoba bezivulile, njengoba besekutshiwo kwindawo esiphuma kuzo, kwathi masifunga sondlala inhliziyo zethu, siyazi siyothatha amandla segazini. Emhlabeni lutho akhona amandla segazini kaJesu. Inhliziyo yakho ithini namhlanje? Inhliziyo yakho nje ingayithini namhlanje? Inhliziyo yakho nje uwedwa, ungabi nenhloni zabantu, uzodla umthendeleko. Thatha isigqibo. Xa uthatha isigqibo uthi noba bathini abantu, noba uthini umama, noba uthini utata, andikwazi ukungena kule nto bazobe bendifaka kuyo, bendikhuphe emnqophisweni. Kwakuni uzongena emnqophisweni omtsha, kwakuni uphuma emnqophisweni omdala, okanye uphuma kwindebe endala okhuliswe ngayo efemelini yakho. So xa uphuma uthatha eso sigqibo, usithatha usithi andithatha noba bathini, kodwa andikwazi uphuma ndibuyele emva, ndihamba noJesu. Khawuleza uze ngaphambili, khawuleza uze ngaphambili. Ayi, ifuna umuntu othatha izigqibo nje lento, ifuna umuntu othatha izigqibo nje lento. Ayifuna umuntu uzozamkelela uYesu, ifuna nje umuntu othatha izigqibo zonqophisana noJesu. Nakuleni iPhasika, nakuleni iPhasika, nakuleni iPhasika. Thatha isigqibo, ungabona abanye abantu bazalwane. Lento ayifuni ubona abanye abantu. And xa uthatha isigqibo funeka uyazi usithathile ke. Akaze noba umncinci noba umdala, kodwa usithathile. Uthathile isigqibo sesakho, awuphinde usijikele. Noba bangathini abantu, noba bangeva kanjani, phakamisa ingalo zakho uze ngaphambili. Awuzuyijikelela ngisa ngaphambili. Sondelani nina bangaphambili, bakwazi ukusondela abangasemva. Yes Jesus, yes Jesus. Phakamisa ingalo zakho. Khona abantu ozohlangana nabo bangakholwa emsebenzini nasesikolweni nasekuhlaleni, nabo wena bakhona uzalwa nabo, abanye bayakuzala. Uzawuthini into befika empilweni yakho, bezokukhupha emnqophisweni, bezokukhupha kweli phawu legazi likaYesu. Yayiliphawu namhlanje. Funeka wazi noba umama wakho uyakukhupha, wena wavuma, wena ufana noJudas onqatha uYesu. Akwaba ukungasindiswa, akwaba ukungekho nakule Phasika. Xa ngabe utatakho ekubetha ukujika kwakho, wenze lento utshele Bhokwe athi ngoyitsha, funeka wazi wena unqatha uYesu. Ayangxaki lento akase noba ngabantwana bakho, ukuba ngabantwana bakho bayakulilela bathi senzele thina mama okanye senzele thina tata, noba wena awutshanga ngokwenza kwakho ujikela uJesu, unqatha uJesu. Thenguzapha funeka wazi esisigqibo usithathayo, awuzuphinda umjikela uJesu. Bhayibhile ithi ungathengi inyaniso uphinde uthengise ngayo. uJesu wayemazi uJudas uba uzamjikela, wamxelela xa ezibuza uJudas bangaba ndimna, ngoba isazela siba semntwini, nawe unaso isazela. Le nto ithatha esi sigqibo usithathayo, usithatha phezu kwesazelo naso. Sizawahlukana ngecawa, uzawuthi ungena emnyango ube ubethwa ngempama, okanye ube ubethwa ngamagama, amazwi. Akujonge uYesu ngoba uzabe khona. Uba ngaba lesi sigqibo uzawujikela na,
uzajikela na ethi iBhayibhile wathi watsho kunabafundi watsho kubo Petros wathi wena Petros uzawukhanyela ingekakhali inkukhu. Wathi xa ebanjwa uJesu esihlentabeni kule yentaba yaseGetsemane, xa esihlentabeni yaseGetsemane oPetros bathwethwa ngoba babona ichilipoti esimbambayo uJesu esihlentabeni egqiba uthandaza. Ngelo xesha sebewutshile umthendeleko phakathi ngoku nakule ntaba yaseGetsemane amandla omthendeleko yangathakekho. Xa besihla babanjwa, xa ebanjwa wathwetha uPetros, thwethwa kwakhe uPetros wamjonga uJesu. Hayi akhali inkukhu entliziyweni kaPetros. Xa besithi abaFarisi okanye amadoda izibhutshi ezizobamba uJesu, xa zisithi nankuya omnye, wathi uYesu, wathi uPetros, andimazi mna lo mntu. Uzawuthini wena emzini akho? Calvary. Now everybody can sing. Calvary. Calvary. Yes, take it down. Calvary. Oh, Jesus. Oh, Calvary. Calvary. Calvary, Calvary,
Enzeka indaba eKalvari. Silapha nje kukhona indaba eyenzekayo. Yenzeka phezulu eGolgotha. Indaba enokhayikhayi. Indaba eKalvari. Ushiwa kuleveke kuphelele. Sujesu wakhwela esini. Bantu besondlala inhliziyo zabo. Besondlalela amandla abazawafumana. Hallelujah. Esondlalela amandla abazawafumana phezulu emnqamlezweni. Sifikile. Sifikile emnqamlezweni. Oh yes, sisendleleni. Wena ndithi sisendleleni yakho. Hallelujah. Ngomso sizofika kodwa. Sizofika ngomso. Namhlanje sisendleleni. Mawufunda incwadi ithi le Bible yakho mpahla. Funda mpahla. Incwadi yaMateyu 26 verse 17. Verse number 17. Sihloko ndaba ithi uYesu nabafundi bakhe batya iPasika. Yesu yo batya yatyiwa. Yesu nabafundi bakhe. Yiza. Verse number 17. Ke kaloku ngoqala umhla wetheko. Uyaqala abantu
kasikata nobinjani uyityaphi basi. Sizoyitya nomntu akatata nobinjani. Ubani omnye uqala uzipasike? Mntana, uyaqala lo mntana? Jesus. Nalo kuyaqala? Ya, yabo. Siyahamba mose yabo. Hayibo, wakho mpandla uqala ezitya. Okay. Nongotho. Isa. Ke kaloku ngoqala umhla wetheko lezonka ezingena gwele. Abafundi bakaYesu beza kuye bathi, "Ufuna ukuba siye kuyilungiselela phi na iPasika?" Waza wathi, "Hambani niye esixekweni kumuntu othile. Nithi kuye, umfundisi uthi ixesha lam lisondele. Mna nabafundi bam siya kuyityela kwakho iPasika." Ixesha lam lisondele. Soyityela kwakho iPasika. Siyapha kwakho. Soyitya iPasika. Jesus, isa. Benza ke abafundi njengoko uYesu wayebayalele ngako, bayilungiselela iPasika. Kwakuhlwa ke uYesu waya kuhlala etafileni enabafundi bakhe abali-12. Manus busy views. Yes. Verse 21. Xa babesitya uYesu wathi, "Ndithi kuni inene omnye kuni uya kundingcatha." Yho. Verse 22. Uyabona wasisonke bonke abazalwane? Endlini kaThixo kusendlini kaThixo pha. Ukhona nabangasinswanga bazawungcatha uYesu. Abazongcatha uYesu lo uzobakhulula. Bezondlala inhliziyo. Bonke ababezondlela inhliziyo babengxamile. Bebuza bamfundisi sawugesa itshele phi ePasika. Silungiselele phi? Ngoba inhliziyo zethu ziyalangazelela. Bebezondlalile. Ngexesha enyathela engayekhweli esile. Bebezondlalile. Bakhulula nebhatshi zabo. Bazondlala ezindleleni. Nami neetshali zabo. Bazondlala. Bathi nyathela kwinhliziyo zethu Jesu. Sinxamile. Bazifutha lePasika. Bazinkululeko. Bayeva. Bavale inkululeko. But hayi babazalwane, uJesu uyabuyo. UJesu xa ngabe efikile empilweni yakho, uyayiva lento izayo. Ikhona lento izayo imnandi. Khona lento izayo isakubeka kwenye indawo. Isakususa kule ndawo ikubeke kwenye indawo. Hallelujah. Xa uhlangana noJesu, awuhlangani noJesu uphinde ubuyele kule ndawo uhlanganele. Aye befike ukuyo. Hallelujah. Isa bruti. Verse 22. Baza ke baba buhlungu besithi kuye, ngaba iya kuba ndim na Nkosi. Hayibo, apha kuni abamnyama abanye omnye uyakundingcatha. Apha kuni omnye uyandingcatha. Ayabi mnandi ngokule into. Yaba buhlungu. Ngamanye amagama zikhona izinto ofuneka kube buhlungu ebandleni. Hallelujah. Kungasoloko kumnandi. Funeka kube buhlungu, kube buhlungu yinto ethethwa yinkokheli. Ingabi yonto ethethwa nguSathane. Kube buhlungu yinto ethethwa yinkokheli. Xa ngaba ibuhlungu lonto, inkokheli ibona into eyenziwa nguSathane ezakwenziwa ngaphaya. Hallelujah. Hallelujah. Umuntu ngamnye makazibuze into yokuba ngabe ngandimi nalo kunokwenza into embi. Ngangondimi ukwenza into embi kangaka. Njani ukungcatha? Ngingcatha lo muntu lo mqondo bawuzangikhulula ebomini bami. Lo mqondo bangoku nakufika kwakhe okusahamba naye. Sisiva kamnandi. Sisiya zonke izinto. Awufunde ke bhuti. Verse 23. Wabaphendula wathi, "Lo usithi inkxu esityeni isoka kunye nami, Lo dlanam. uye uya kundingcatha." Lo dlanam. Lo dlanam. Lo uyawuthetha ngam kakubi. Kulona uyawungcatha mna. Kulo uyawunikela ngam. Lo udlanam. Yes. Lo udlanam. Esithebe. Verse 24. Okunene yena unyana woluntu uyemka. Njengoko zitshoyo ngaye izibhalo. Yes. Kodwa hayi lo muntu angcatshwa nguye unyana woluntu. Ayisakho buhlungu. Noba kungamnandi xa uhleba umfundisi. Xa uthetha kakubi ngothatha umfundisi, uve kusemnandi ngathi uSathane uyakunyumbaza. Hayi bo.
kuzoba mnandi emveni koko. Kuzaba zinyembezi. Uzawutshixiza amazinyo. Kuzaba zizililo. Uzaba ngathi amandla uye ubuqhela ubanawo amandla but ngoku amandla kasekho. Into bekutheni kwenze njani? Ngela xesha ibingathi akukhona ivakala. Akumnanda akuzozinqa ukumka kamoya ngcwele. Akuzozinqa ukulimala emoyeni. Ukuthatha incoko nje. Incoko engahlambulukanga. Ayisonto imnandi. Hayi lowo. Ayingathwa nguye. Akwaba bengasindiswanga. Ithi babe akwaba ebengasindiswanga. Akwaba. Sigcwele lapha kule nto lesiziyazuluni sonke. Asawungeke into abantwana ndiyithetha loo le ibe ngathi akuthethwa nayo. Bengathi awoyiki. Bengathi akuthethwa nayo. Ingathi kuthethwa nabanye abathile. Ngoba le nto funeka uyikhombe kuyo. Sangingathanda ndifuna sigcwale apha ngoba abanye abasindiswa. Le verse iyenzeka namhlanje. Le verse ingenzeki kuJudas qha, isenzeka namhlanje. Isekhona. Ayo hisi into edluleyo. Yinto esaqhubeka ekhona. Umtsholi sekhona. Ngoba uJudas wayebanjwe ngumtsholi. Ngelo xesha wayengumgcini. Intoni? Ingqondo. Wayengulongqondo webandla. Ehlala ekhaya kwaJesu. Efihla izinto. Kodwa wangathwa ukuthi wangatha uJesu. Ezo zinto zisekhona. Zizinto ezifuna ulunyikelwa ngabantu abakholwayo. Usathana lo madimoni lawo akakafi asekhona. Asaqhubekeka ukwenza umsebenzi. Qhubekeka futhi. Sizowutsha umthandeleko, but umthandeleko bazalwane awufunekanga utshenje na kanjani umthandeleko because kwona uyabulala. Because umthandeleko ufuna inhlambululo. Ufuna umuntu ohlambulukileyo. Kunzima ke ngoku nake ndisumela kabuhlungu ngoba ndibona abantu abafikayo abangayazi nani ukuthi umthandeleko. Umthandeleko sisihlo. Awufuna ugqibe njalo. Kodwa hayi lo muntu angathwa nguye unyana woluntu ngekumlungele lo muntu ukuba ebengazalwanga. Yeke. Verse 25 waphendula uJudas lo wayeza kumncatsha wathi ngaba iya kuba ndim namfundisi. Yeah. uYesu wathi nawe utsho. Jonga uJudas lowo ebeza kumncatsha uJesu. Ungambuza ba. Jonga isazela bazalwane into ephila. Into etya umnikazi wayo. uJudas yedwa wabuza into kokubana ngaba ndim nenkosi kanti yena apha ngaphakathi utyasazela soba uyazazi ukuba nguye. Ngamanye amagama uJudas washunyayezwa nguYesu. Ndanaye waqhubekeka wamncatsha uYesu. Wathi uYesu nawe utsho. Nawe utsho. Zathi usithi ngaba ndim nawe utsho. Ngamanye amagama waphosa ukuguquka ke ngoku na uJudas. Xa kuthiwa nawe utsho ngoba ngexesha kuthiwa nawe utsho uyaxelelwa. Uba nawe uzolincatha. Uxolela into abanga akwaba ubungazelwanga. Uxolela into obana endaweni yoguquka ubheke esiwogweni ngoba izwi lisithi akwaba ubungazelwanga ngoba ubomi bakho buzoba manjuthu. Ubomi bakho buzophelela esiwogweni. Hallelujah. Uthina upheka phaka verse 21. Verse 21, 26. Verse number 26. Ukusungulwa komthendeleko itsho inhloko ndaba. Xa babesitya uYesu wathatha isonka wabulela. uYesu wathatha isonka. Sizotsha umthendeleko ngoku. Asinandi isininzi sizokuyenza. Asinandi isininzi sizokuyenza. Lena xa umuntu ufuneka aguquke. Aguquke. Noba ukade uhamba ngayiphini indlela ensindisweni yakho, noba ukade ungasindiswanga, funeka uguquke usindiswe. Because sisepasikeni ngoku. Umthendeleko umnika amandla umuntu unamandla. Umthendeleko uyambulala umuntu owutya engekho ebungcweleni bukaThixo. Owutya exoxe enhlizweni yakhe. Hallelujah. Ngexesha uJudas yena uJudas axelelwa into omakaguquke kwaziwa umthendeleko. Ukutya kwakhe umthendeleko usengozini.
ukutya umthendeleko engekho right, ukutya umthendeleko ungekho right kuyingozi oko. Lungisa indaba yakho noJesu, lungisa, yazi kakuhle into okubana zonke zomhlaba uzishiyile imithendeleko yomhlaba. Xa ngithetha ngemithendeleko yomhlaba, ngithetha ngemithendeleko yezinyanya okanye amagazi ezinyanya, ngoba ngoku nasizongcamla igazi likaJesu. So uthi uPawulos kayithetha uthi akusilungelanga into yokuba singangcamla igazi likaJesu siphinde siyongcamla igazi ledimoni ekuthiwa zizinyanya, okanye singcamla igazi lexhwali elenzelwa idimoni. So kuhle into yokuba singcamla igazi likaJesu, sitye igazi likaJesu. Emveni kokuba sitye igazi likaJesu, sazi into okokubana njengoba sitye igazi likaJesu sizawukhula entsindisweni sibe, ngoba sishiye zonke. Izakunika isibindi ke loo nto la xa uyitya uhlambulukile enhliziyweni yakho, ukuze wena noba abantu bakwawena buyokuzalwa bedibene ngokudla idini lenqwalo okanye idini lenkabenkomo okanye lebhokhwe, wena ungangeni apho, ngoba wena utya likaJesu lodwa, utya likaJesu lodwa, igazi lakhe lodwa wathatha ke uJesu. Aba besitya uYesu wathatha isonka wabulela, wasiqhekeza wabanika abafundi bakhe. Wathatha isonka uJesu waqhekeza, wathi thathani nitye ngumzimba wami. Wathi uJesu thathani nidle umzimba wami. Wathatha xesha uJesu senguye usaphila usesenyameni, but uthi thathani nidle umzimba wami, nidle umzimba wami. Yena usisonka sobomi, utshilo kuJohane wathi ndimi isonka sobomi. Ngoba namhlanje uthi singusi uthatha isonka asiqhekeze, athi thathani nidle ngumzimba wami waphulwa. Verse number 27, wathatha nendebe wabulela wabanika, wathi selani kuyo nonke, kuba ligazi lam eli elisiqinisekiso somnqophiso. Igazi lam eli lisisiqinisekiso somnqophiso eliphalazelwa abaninzi, laphalazelwa thina sonke, ukuze baxolelwe izono. ukuze sixolelwe izono. Ndithi kuni andiyi kuphinda ndisele kwincindi yediliya. Asinakuphinde sisele kwincindi yediliya. Incindi yediliya yayingumzekelo wegazi likaYesu. Isonka yayingumzekelo womzimba kaJesu, ukuthi thina njengoba sizamamkela kweli xesha uYesu engekho ngalo, simamkela thina siwutye umzimba wakhe ngokokholo, siwutye umzimba wakhe ngokokholo, silisele negazi lakhe ngokokholo, sengasayi kuphinda, yena engasayi kuphinda, yena kasekho ngoku, ngoba njengoba elapha njena ngobu busuku ezakwenzeka, kuzakwenzeka ethetha lo msebenzi, kuzakwenzeka lo msebenzi wokutya igazi lakhe, lo msebenzi wokuqhekeza esisonka ngomso. Uyemka lixesha lilanga lakhe lokugqibela apha ezantsi emhlabeni, ukuba eza kumka, emka ezawuphinda abuye, ebuya ngezolanda ibandla lakhe abo bebesele indebe yaze yabaxolelwa izono, ngoba umnqophiso igazi likaYesu lizositshwina, lisitshwinela emnqophisweni omtsha. Haleluya, haleluya. Nasemalanga ebusuku njena uPawulos ekayithetha ngobusuku eyayizawubethelelwa ngayo inkosi uYesu, ngobusuku eyayizawubethelelwa ngayo inkosi uYesu, sayithabatha indebe. Le ndebe yileya namhlanje, le ndebe yileya namhlanje. Namhlanje le nto funeke siyenzile, ngoba uJehova usenenceba ngempilo yami, uJehova usenenceba ngempilo yakho, uSomandla usenenceba ngoba ube khona kule conference, ukuze nawe uzawungena etshwineni legazi likaYesu, igazi elikwisibamba lisibeke emnqophisweni omtsha, ukuze sixolelwe izono zethu, singaphinde sibuye sone, ukuze ngelo langa athaza ubuya ngalo uJesu ibe lilanga lezolanda ibandla lakhe, apho sizawufumaneka thina singazuphinde sizijobhe, ngoba naye uthi akazuphinda sijobhe ngalomdiliya, naye uthi uthilo wathi akazuphinda sizijobhe ngalomdiliya.
nathi ngamanye amagama uyasiyala ukuba singaphinde sizijobhe ngalento. Singaphinde sizijobhe ngezi zinto. Senziwa apha phandle sizasishanga lokhona ngoba kuzobe kungekho omnye umuntu ozobe sijobha ngezi zinto. Ozobe sinika ezi zinto ukubona ngokomzekelo obonakalayo. Hallelujah. Ngokuthi thina siyakholwa. Siyakholwa ukuthi sizothandaza. Sizakholwa ukuthi siyathandaza. Siyathandaza ngoku. Njengoba siyothandaza nje. Nawe namhlanje funeka udle igazi likaYesu. Nawe namhlanje funeka uzicelele igazi likaYesu. Ulizisa pha ngaphambili. So unesigqibo enhlizweni yakho ukuthi isigqibo sami endisithathayo ndisithathele impilo yami. Isigqibo sami endisithathayo ndisithathele impilo yami. Andisithathele ijomi yami, andisithathele ubhuti wami, tata, mama, sisi wami, ndisithathele impilo yami ngoba ngelinye ilanga ndifuna ukuhlala noJesu. uYesu ndifuna xa ezolanda ibandla lakhe alilanda ibandla lakhe nami ndingashiyeki ngoba ndingenile emnqophisweni omtsha. Eli gazi likaYesu lizoxolela izono. Kambe usenesono esisenhliziyweni yakho ebesingekaxoleleki, kodwa nxa uthatha isigqibo namhlanje eso sono usenenceba ukuba ishunyayelwe le ntethe, I mean kushunyayelwe le vesi ukuze kuzoncedakala wena ngoba isiwongo sikhona, izulu likhona. Abangene ezulwini abanesono, abangaxolelwanga zono, abangene ezulwini abangaxolelwanga zono, isabelo sabo sisiwongo. Namhlanje wayezosindisa mna na uYesu. Masiphakame sime ngenyawo, siphakame sime ngenyawo. Kuba kwakho uma ngenyawo bethathe nenhliziyo yakho, ungamdisappoint uYesu ngoba inceba yakhe isahleli phezu kwenhloko yakho. Inceba kaJesu isahleli phezu kobomi bakho. Inceba kaYesu isahleli phezu kobomi bakho. Sahleli phezu kobomi bakho inceba yakhe. Sahleli nawe namhlanje udala ukuthatha izigqibo zokwenza izinto, kodwa xa uthatha isigqibo sothi nami ndiyeza ndizosela ndizoqhekeza lesi songa singulo mzimba kwaJesu waphulelwe abaninji. Ngizosela le ndebe kaJesu, haleluya, yona iphalale ngenxa yobomi bami, yaphalala ngenxa yobomi bakho. Senokwenzeka iPhasika yakho yokugqibela lena, ayisenokwenzeka iPhasika yakho yokugqibela, but xa uthathe istep kuleni iPhasika, le Phasika yona iza kunceda ikufake phakathi ezulwini. Xa uthatha isigqibo sokwamkela uYesu okanye sokusela igazi likaYesu sixolele izono zakho, yona ndawo iza kuthatha ikubeka ezulwini. Xa ungasithathanga isigqibo nokunametha usifa ngendlela iBhayibhile ithi kusisono ukuba nenkani. Xa usizanga phambili ungasithathi isigqibo, ubomi buzophalala, ubomi bakho bodwa buzophalala. Phakamisa ingalo zakho sithandaza, phakamisa ingalo zakho sithandaza. Nawe namhlanje enhliziyweni yakho ngasithatha isigqibo. Isigqibo sithathwa ngumuntu, sithathwa ngumuntu. Nguwe osazi isazela senhliziyo yakho, nguwe osaziyo isigqibo senhliziyweni yakho. Inhliziyo yeyakho, inhliziyo ayoyami ngingumfundisi, eyakho yeyakho, eyami yeyami. Nawe namhlanje phakamisa ingalo zakho njengophakamisa ingalo zakho, uzixelele enhliziyweni yakho ulilungelo lokuba uye. Ngiyafuna ngithatha isigqibo, abathatha isigqibo balandela uJesu. Asekutshiwo kade abazilandeli izinto ezenziwa lihlabathi. Asenzi ngoba ihlabathi lisenza, silandela uYesu. Lona namhlanje abafundi bakhe bathi belandela yena, balangazelela yena, balangazela ngoba besiva ifuthe, besiva amandla, belangazelela yena ngoba bebone uncedo, belangazelela uyokuhlala naye, bahlangalangazelela uyokuhlala naye. Inhliziyo zabo ngoba bezivulile, njengoba besekutshiwo kwindawo esiphuma kuzo, kwathiwa masivuma sondlala inhliziyo zethu siyazi siyothatha amandla segazini. Emhlabeni uthatha khona amandla segazini kaJesu. Inhliziyo yakho ithini namhlanje? Inhliziyo yakho nje ingayithini namhlanje? Inhliziyo yakho nje uwedwa, ungabi nenhloni zabantu, uzodla umthendeleko. Thatha isigqibo. Xa uthatha isigqibo uthi noba bathini abantu, noba uthini umama, noba uthini utata, andikwazi ukungena kule nto bazobe bendifaka kuyo, bendikhuphe emnqophisweni.
kwakunuzongena emnqophisweni omtsha, kwakunuphuma emnqophisweni omdala, okanye uphuma kwindebe endala okhuliswe ngayo efemelini yakho. So xa uphuma uthatha eso sigqibo, usithatha usitha ndikhatha noba bathini, kodwa andikwazi uphinde ndibuyele emva, ndihamba noJesu. Khawuleza uze ngaphambili, khawuleza uze ngaphambili. Ayi, ifuna umuntu othatha isigqibo nje le nto, ifuna umuntu othatha isigqibo nje le nto. Ayifuni umuntu uzamkelela uYesu, ifuna nje umuntu othatha isigqibo zonqophisana noJesu. Nakuleni iPhasika, nakuleni iPhasika, nakuleni iPhasika. Thatha isigqibo, ungabona abanye abantu bazalwana. Le nto ayifuni ubona abanye abantu. And xa uthatha isigqibo funeka uyazi usithathile ke. Akaze noba umncinci noba umdala, kodwa usithathile. Uthathile isigqibo sesakho, awuphinde usijikele. Noba bangathini abantu, noba bangeva kanjani, phakamisa ingalo zakho uze ngaphambili. Awuzuyijikelela ngiza ngaphambili. Sondelani nina bangaphambili, bakwazi ukusondela abangasemva. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Phakamisa ingalo zakho. Khona abantu ozohlangana nabo bangakholwa emsebenzini nasesikolweni nasekuhlaleni, nabo wena bakhona uzalwa nabo, abanye bayakuzala. Uzawuthini xa befika empilweni yakho bezokukhupha emnqophisweni, bezokukhupha kweli phawu legazi likaYesu? Yayiliphawu namhlanje. Funeke wazi noba umama wakho uyakukhupha, wena wavuma, wena ufana noJudas onqatha uYesu. Akwaba ukungasindiswa, akwaba ukungekho nakule Phasika. Xa ngabe utatakho ekubetha ukujika kwakho wenze le nto utshele ebhokwe athi ngoyitsha, funeke wazi wena unqatha uYesu. Ayangxaki le nto akase noba ngabantwana bakho, ukuba ngabantwana bakho bayakulilela bathi senzele thina mama okanye senzele thina tata, noba wena awutshanga ngokwenza kwakho ujikela uJesu, unqatha uJesu. Thembuzapha funeke wazi esi sigqibo usithathayo, awuzuphinde umjikele uJesu. Bhayibhile ithi ungathengi inyaniso uphinde uthengise ngayo. uJesu wayemazi uJudas uba uzamjikela, wamxelela xa ezibuza uJudas bangaba ndim na, ngoba isazela siba semntwini, nawe unaso isazela. Le nto ithatha esi sigqibo usithathayo usithatha phezu kwesazelo naso. Sizawahlukana ngecawa, uzawuthi ungena emnyango ube ubethwa ngempama okanye ube ubethwa ngamagama, amazwi. Akujonge uYesu ngoba uzabe khona. Uba ngaba lesi sigqibo uzasijikela na? Uzasijikela na? Ithi iBhayibhile wathi kunabafundi bakhe, wathi kubo Petros, wathi wena Petros uzawukhanyela ingekakhali inkukhu. Wathi xa ebanjwa uJesu esihlentabeni kule yentaba yaseGetsemane, xa esihlentabeni yaseGetsemane, oPetros bathwethwa ngoba babona ichilipoti esimbambayo uJesu esihlentabeni egqiba uthandaza. Ngelo xesha sebewutshile umthendeleko, bathi ngoku nakule ntaba yaseGetsemane amandla omthendeleko yangathakekho. Xa besihla babanjwa, xa ebanjwa wathwethwa
Nangu Jesu ayakhala inkukhu enhliziyweni kaPetros. Xa besithi abafundi abafarisi okanye amadoda izibhuji ezizobamba uJesu xa zisithi nankuya omnye, wathi uYesu, wathi uPetros, andimazi mna lo mntu. Uzawuthini wena emzini akho? Uzawuthini umyeni akho xa ekukhomba? Uzamlahla lo Yesu? Uzawuthini umakhulu wakho xa ekubetha esithi lahla lo Yesu? Fune kwazi into yoba uJesu ukujolile. Noba umfundisi angangabikho, abazalwane bangabikho, le nto imelwa ngumntu eyedwa. uYesu uhlale khona yena ngamaxesha onke. uYesu uhlale khona. Akanaxesha uYesu angabikho ngalo ecaba umuntu. Ndena ujonga inhliziyo yakho. Jesu ngamthathe am-undermine umuntu. Ujonga isigqibo. Njengoba uzomapha uthathile isigqibo. Uthi enough Satan. Uthi yaxoka Satan, enough, ndonele. Ukhathazwa nguwe. Khathali noba undikhaphaza ngotata, noba undikhaphaza ngomama, noba undikhaphaza ngomakhulu, noba undikhaphaza ngosisi, noba undikhaphaza ngobrother wami, noba undikhaphaza ngomalume, noba undikhaphaza ngabantwana bami, kodwa enough Satan. My Jesus. Ndincamile namhlanje, andifuni uphuma kulo mnqophiso. Ndifuna ukwazi uJesu indiphawule, indibange ngegazi layo. Bazalwane, ungawugqwalisi lo mnqophiso. Ungawugqwalisi lo mnqophiso wenze into yoba uJesu angakubangi. Funeka uthi noba uhamba phakathi kwabanye abantwana besikolo wazi unegazi likaJesu, unombhalo walo mnqophiso walo mthendeleko. Thank you, Yesu. Phakamisa inkalo zakho. Mighty Jesus. Uyabona njengoba kuthethwa abavula inhliziyo sebeweva amandla wegazi. Yes. Ngoba lusuku olukhulu nasezulwini. Njengoba silapha sihlangene isitsho levesi ukuthi kunendebe entsha uYesu athi yawuselwa ebukumkanini obutsha. La ndebe ligazi likaYesu lena namhlanje sizosela yona. Kuhlaziywa kwensindiso yakho, kuhlaziywa komnqophiso, uzawuhamba ngamandla amatsha, uhambe nophawu olutsha lwegazi likaYesu. Phakamisa inkalo kakhulu. Kunegazi alinamandla, kunegazi likaYesu. Noma libonakali kenyama, ngamehlo lenyama kwamoya, liyabonakala, liyakhonzisa, liyasebenza, amandla walo usowefa, alithanga amanye amagazi, lona liyahlaziya, linika amandla. Yes. Phakamisa inkalo. Oh my God. My God. Thank you, Jesus. Likhona. Phakamisa inkalo. Uthi Nkosi Yesu, igazi lakho alaphalela mna namhlanje ndiyalisela igazi lakho lanqophisa mthamo lithi nakuphawu lanqophisa wakho lagama likaYesu siyathandaza. Mighty Jesus. Alikolele zonke izono zakho. Malikolele lonke izono zakho. Vuma nawe enhliziyweni yakho. Vuma nawe enhliziyweni yakho. Vuma nawe enhliziyweni yakho. Vuma nawe enhliziyweni yakho.
vuma nawe enhliziyweni yakho, vuma nawe enhliziyweni yakho. Ikhono lekazi linamandla, lise-fresh, liselinde wena ukuze wena lamandla wazuze nakuleli generation, nakwixesha lokuphila kwakho lokhama. Wakhanyelwa ngamandla kazi, wakhanyelwa ngamandla kazi, wakhanyelwa